Husu ba kolega sira ne'ebé sai hanesan treinadór ba kursu língua nian, liuliu língua Korea nian. Para ona, ou hamenus ona, abitualmente ida ne'ebé hanorin alunu sira kona-ba identidade pesoál, family background sira-ne'e, para ona ida-ne'e. Ou hamenus ona. Tanba ó bá iha Korea ne'ebá ne'e, ema la husu buat sira-ne'e, ema husu mak ó hatene servisu ka lae. Tan ne'e, kolega sira treinadór bele hanorin vokabuláriu mak barak tuir área ne'ebé sira hili atu bá servisu bá. Tanba maioria kolega sira ne'ebé agora iha Korea ne'ebá ne'e, patraun haruka bá foti kail-ikan, sira bá foti rede mai. Haruka bá foti jaket, sira bá foti fali kamiza mai. Ida-ne'e ladún di'ak. Ne'e nasaun, la'ós grupu, ó bá ho grupu. Bele ó bá ho grupu, mas ne'e nasaun, reprezenta nasaun. Ne'e dignidade nasaun nian. Obrigadu.